kita gelek karena berikut dulu dari Toke Hayam do ya. Di lagunya Talambek Datang naya iwit dahulu ya. Oh iwit orang nam bijak tunggak jadi jua gadung intan lah putih jantung udah dek teraga de iwit tolong dendangkan dia. Talambek Datang itu ya. Goyang tua. Hei. Hei. Ya pakai udah sekian tua. Apa. Toto. Denai baharu dami saka pulang mandapi cinto nanjo pinaga namun de damis salam be datang alah balaki denai kapatang nan de damis salam be datang alah balaki denai kapatang kijang lalapi yonan karimo kainana indah babang dialai usala damis bahati ibu marakoin tua masih babana diri usala damis bahati ibu marakoin tua masih babana diri. Oh. Seketik pesan Kamila. Mila berdiam panjang mbak orang ke masuk ya. Agilah pesan Damis. Kini kau damis Allah berubah daun melinda serupo iko kita nasia nanakan buang adanga mangkoco iko damis sejoambo kita rahasia nana damis tanah mangkoco iko damis sekiniko salahnya damis donan bajanji indah memberi tato pasti kase sorena yode mananti damis kapulang kase sorena yode mananti damis mana janji mangala damis mana sali diri kehilangan diri denaiko Oh. kehilangan Toke Ayam. Hah? Oh, coba nih kau nyanyi dua ya. Lepan daya ya. Coba lah ya. Allah tuh. Coba dia dan juga kat sana bu. Dia suka nek jonya ya. Lah, lagi le positif. Den haro udah tio pulang manjapi cinto ojo pinangan namun de udah kalam de datang ala bajadi benai jorang namun udah kalam de datang ala bajadi benai jorang kijang lalape penan karimbo kainan indah baban dialai udahlah udah
Up, babalik kaset Iwit liat mak dari pagoro kumbang mak ya. Pulang liat ya. Masuk aja tengok bistura tu ya. Dene baharo udah kepulang manjapi cinta nanjo pinangan namun de udah dalam beratang ala balaki denai jorang namun udah dalam beratang ala bajadi denai jorang kijang lalape wenan karindo painan nina babali alai usala toke bahati ibo marate untuk si badan diri usala udah bahati ibo marato untuk si badan diri Up, mak. Tolong Susi tengah nanya ayah. Susi, nih Susi kat sana lagu iko ya. La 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 la. Coba salawat nemu tu dia. Bayi dua anak onde ambo bayi marando. nande pawet ranca abakanda joda urbana nana kandong tibo nana ko indah kato kana indah ajan kami manang tidu nana ko indah kato kana indah ajan kami manang tidu anto manjara dah mistaga ranca dimiko la tujuku anyo la putriati de taraga kasuo tak dapet lamo la putriati de taraga basuo indah dapet lamo. Up, siapa tanya? Mas itu, Mas Benny itu bertanya. Susi bentuk iko yang di pondok kopi Jarta Batangonya ya, di pondok kopi. Hah? Dasar apa sango ya? Akhirnya sawer majapin, dapat dasar gua. Salah pawet, yo nampa janji, indah membari, tato pasti. Tak sesorena, yo dek mananti, pulang tak sesodena yo dek mananti pawet mana bikandi banggalah udah mana salih diri kehilangan diri denaiko wai nana ko hilang carilah ganti walaupun indah sarupo ambo nana ko hilang carilah ganti walaupun indah sarupo ambo nande damis kan lai datang manjara abana la tududu anyo la payah denai de mani